Переможный дух Різдва під таким істинно правым девізом пройшов праздник коляды в Старому Селі, котрый організовали обласный організаційно-методичный центр культуры та Закарпатськый музей народної архітектуры і побуту. 20 колядницькых рокашів із 18 територіальных громад коло своїх хижок вінчували, прославляли рожденіє Христа. Христос ся рождає. А ци знаєте вінчувати? Вінчуєме, пане ґаздо, вшыткі святкы у радости, у здоровю, у щастю, одпраздновати на будущий рік, новых ся дочекати. Дай Боже! Дай Боже! Ангел з неба ступив, бочку вина спустив, та всіх святых почестовав, та й сам погар упив. Христос рождається! Славіме Його! Співаємо разом, разом поможніше! Породила! Дійсно, сьогоднішня наша культурно-мистецька акція — це той меседж на весь світ, що Різдво, воно переможе. Різдво — перемога. Наше фольклорне дійство, все те, що передається із покоління в покоління. Наш меседж, переможний дух Різдва, лунає сьогодні на весь світ. Ми дякуємо нашим Збройним силам України, тим хлопцям, які зараз в окопах тримають фронт. Ми рухаємося всі разом до перемоги. Ми віримо, віримо в те, що наша нація, що українці мають непереможний дух. І ми сьогодні всі зібралися разом для того, щоб це надіслати меседжем на весь світ. Вітаю усіх вас із святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Слава Україні! Я прийшов до вашого дому без вашого дозволу. Ци дозволите нам заколядовати? Дозволяєме. Айбо я прийшов не сам, я прийшов із своїми братами. Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсіяв мирови світ разума. Небо іже звізда служащая, звіздою чакуйся, Тебі кланяти ся, сонцю правды, і Тебе видіти со высоты востока. Господи, слава Тебі! Вінчую, вінчую, на дві уха не чую. Та кідь хочете знати, та й буду вам казати. Обы свині вам вели ся, обы куры вам несли ся, щоб кіт у хаті мявкав, щоб пес на дворі гавкав, щоб ваша хата завжди була багата. Радуйся, радуйся, радуйся. Отворіть окно, скажу вам чудо, челядко. Христос родився, во Віфлеємі дитятко. Христос родився, во Віфлеємі дитятко. Овці огрібуть, звіздам світять во ясла. Багаті плачуть, царі ся трясуть во граді. Багаті плачуть, царі ся трясуть во граді. Адам і Єва з гроба уставуть во свізди, бо прийшов до нас сам Ісус Христос Спаситель. Бо прийшов до нас сам Ісус Христос Спаситель. Радуйся, радуйся, радуйся. Діду, быв єсь на войні? Пак быв им, мали сьме булі, спасулі та автомата, та так сьме стріляли, што мертві вставали, живі лягали. Діду, розкажи нам новину. Пак украли нас баранчика в раку. Украли нас баранчика такого, такого, та дали нам духа за него, за него. Гарбо вина, гарбо пива, гарбо палиночка, а ще тому ґаздыниці дашто печеного, а ще тому ґаздыниці дашто печеного. покіть нам не дасте, мы ся прогнівайме, швидко у вас потреплеме, што на пляцу майте. Швидко у вас потреплеме, што на пляцу майте. Маленькый Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну! Вінчую, вінчую, на дві уха не чую, поганчим пірвав, никому нич не дав. Христос ся рождає! Славімо Його! Віфлеємі новина, Діва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила на сіні віфлеємській яслині, Йосип Діву потішає, поливати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло бє у очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Вінчую, вінчую, на пецу баники чую, а на поді шовдар і пікницю, а не дасте гурку, та вам у двері дуркну. Вінчую вам, пане ґазде, ці святки святковати, в мирі, здоровлю, кращих ся дочекати, новому ся року клонити, а вам, пане ґаздо, вашій родині най Різдво принесе миру, добра на многії літа. На многая літа, і благая літа, на многая і благая, щасливая літа, на многая і благая, щасливая літа. Ми принесли до вас дуже таку чудову традицію, яка називається Боронівська шархань. Цій традиції, напевно, вже більше 300 років. І колись у давнину, і ми це все сохранили, цю всю традицію. І колись у давнину наші предки ходили колядувати на святий вечір до дівчат. Особливо дівчата були вже на видання, і це означало вже, напевно, що хлопці вже віталися з дівчатами, ну, більше як до весілля. І вони приходили з цією колядкою, яка є лише в нашому селі, «Радость нам ся являє», приходили колядувати до дівчини. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, щоб у вашій світлій хаті ви завжди були багаті. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Християни, всі вы добрі, чесні люди, котрі сте нас так ласкаво в свой дом прийняли. Желаєм, абы вам потреба, жебы вам дав Бог з высокого неба, а дасть вон вам і вашым діточкам, та ще й малым онукам во всі веселі дні на многая і благая літа. На многая літа і благая літа, на многая і благая щасливого життя, на многая і благая щасливого життя. Ґазденькы у каждій хижі позмагали ся, абы на столі были файні рождественські стравы. Позирайте, які файні баникы з оріхами, з маком, смачні голубці, грибы, слижкы, киричун, кіфликы, житиміні і всякі смачноты. Добрый господарю, щедра родино, мы вам принесли файні новины, файні новины у вашу хату, а разом з ними щастя багато, файні новины у вашу хату. єси Бог пречистый, єси в Вифлеємі. Алелуя, алелуя, алелуя. Вінчую вам щасливі святки і Новый рік, щоб сте ся мали так файно, як земля на русаля, а здоров'я міцне, як волоськый оріх, а сиренча за вами ходила, як за лишков хвуст, щоб быв рік кращый, ніж торік, в щасті, в благодаті на многіє благая літа. Христос ся рождає! Перепрошаю, перемовляю Бога і вас за те, що я без дозволу переступив через цей поріг. Тут я не сам, тут мої браті, які ходили далекими краями, і я не міг їх знайти. Не звідайте мене, що я за єден. Я пастир із далекого города Віфлеєм. Мы принесли вам вертеп віфлеємськый, якый довго пролежав в пустині і быв наконець-то прославленый Господом Богом. Прийміть цю звіздицю, що по небу ходила, овці пастирі водила. Миру, миру, народився Ісус Христос, Спаситель миру. Тобто, браття, сталося, що от і О, чоловіче, благоволеніє, благоволеніє. Не бойтеся, пастире, пастире, радость возвіщаймо. Христос Бог народився, Христос Бог воплотився. Де животе, Віфлеєме в порошку, місті Віфлеємі, алелуя. Христос рождається, славиться, Христос на небесі несеться, Христос на землі возноситися. Ой, де Господь явився, земля, і веселіє Господь людіє. Яко Бог славиться, Бог ся рождає, хто не буде знати. Ісус во ім'я, Марія му мати. Ангел святує, святує, Надя його ступує, ступує. Слава, слава Богу. Возможно чути глаголы, які з небес донесли нам наші ангелы. Будь добрый, старенькый, поведи нас там, де Богу поклонимось і помолимось. Ідем, сину, ідем у Віфлеєм, де Бог родився в плоті чоловіка, щоб на путь був свободніше, заспіваєм разом, разом побожніше. Народився, народився, високо на дворі, вже молиться. Породила! Бога слава, Бога слава, Господина Давидова, Давидова, Божая невіста Марія, пречиста як і була. Божая невіста Марія, пречиста як і була. Возвістив Бог! Ангельськый глас, ангельськый глас, прийде, є головна, є головна. Молю тя, Ісусе, ты так долгожданый, дай ми, што тя прошу, Боже воплощеный. Я у Бога пастир, віру маю і в сій вірі постоянно буду. Ісусику маленькый, ты так красно спочиваєш на соломі. Обійми мене, і моя надежда укріпиться. Сяди, Боже, кріпко. Ісусику маленькый, спочивай сій, дай мир Україні. Ісусику маленькый, ты будеш спасен, спасен однині навіки. Я старый дід, прожив много літ, ніколи не видав такого. Я ся не знаю, што Месія. Рад Бог тобі кланяти. Дай нам мир, дай нам щастя, бо ходило прославляло колядку вірующу. Раді стала, як не бывала, й на серце повітає. Світу його сіяла, й на серце повітає. Світу його сіяла, Христос родив, і дивився, ходив на чоловік перед нами. Любовся повив на чоловік перед нами. Любовся повив пастушкы нянятко, перед тим дитятко, на коліна. Дякуєме вам, што сьте сюды прийняли. Та дякуєме вам, што держите традиції нашых прадідів, прабабів, што будеме прославляти Рождество Христове. Най Бог береже вас, вашых діточок, внучок, правнучок, щастя, миру, здоровля, бы сьте жили, проживали, Бога прославляли. На многі блага літа! У каждій вінчувці колядникы вінчували, же маєме надію, же сися война скоро ся кінчить, і наша Україна буде свободна, а челядь буде щаслива.